Muteteri wa kioto kia mwingi Salesio Thuranira nooritie MCAs ba mbunge ya Meru batikaringe Ameru nthiguru. Akiaria, Thuranira augite MCAs nibabatere kuthikira uge bwa baria babaringire kura na witikia uma butiukenera utongeria buria burio kagitene gaka bwa Gavana Kawira Mwangaza. Ni aria aborite gutigira nibakuthithia wendi bwa Ameru buria augite ni kweberia Gavana Kawira gitine. Kevin Kimathi nacio tariria. Salesio Thuranira uria wijikene mono jo mutata wa Meru na ari uria i muthunji munene mono wa utumiri bwa mbeca cia thirikari nene buru kiri kaunti ya Meru. Kinya we nauritie MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru kumenyera kuringa Ameru nthi buru kaitene kau. Kuumania na utongoria butiagiriu Meru buria butite na mbere na ucurwa ntaira ni atongoria bangi mwanya mwanya. MCA betu nabo ni nkubaromba, ibethirwe bena msimamo jumwe, bakimenyaga thina iria Meru yumbite kwithirwa igikurukira, batikeje guturitira ngugi cia aibu niuntu bwa kwithirwa Meru thaa iji aturiri inyene irarungamire, antu gutuika atukuria na twenderete. Nkuruki Salesio. Ti aka president wetu na munini wao bacieberetie mantu ja Meru. Be mantune ja maendeleo ja Meru kikio babatere kumenya. Indi gintu kiria bacieberetie ni thina iria yo yongwa baakirire bongwa atongeria baba ba kanisa, antu gutuika ibo baretaga ngwataniro kuuma tene, batombere gutonya bareta ngwataniro. Iu nio president na deputy baugire ibaututigira turi atongeria ba Meru, tumenye na aria tukarita ntaira ya thina iria irio. So, twina atongeria ba kung'ana, MCAs betu bena kithomo gia kung'ana, senator bena kithomo gia kung'ana, MPs betu bena kithomo gia kung'ana, na inya akuru betu ba Njuri Ncheke baria ona bena kithomo gia kung'ana, na itwiji bakareta ntaira iria ikwendekana ndene ya Meru County. Na bungi atongoria mwanya mwanya no betite na mbere kumeneria ndiunga ya baria bociite ati ni athinjiri ba Murungu muciini jwa ngavana muthenya jwa oro, ati ithiri baetite ucwa kauntini ya Meru, indi kuringana na atongoria bao, athinjiri bao baraikitwe iciubio kwa ngavana uyu wa Meru. Iroria bibi no ja biria 400 bieti ni Ahabu, nikenda aba murori aketa, eta ndwene ketha agatetha. Kampire ngavana atiri, iroria biu bietikie at your own risk. Nontu uria nkwenda kwira deputy president na president, bukathikira antu baba, niki nontu batiretaga kwa Mutuma no aggrieved, Reverend Mutuma, nontu ibaraije kwa Mutuma, uti gintu bakaria nao, bakaana na mpara. Nontu kwa Reverend kwina mpara. Niki nontu batira opta gwita kuritira statement headquarters cia kana residence ya Mutuma. Bageta ara ngavana arara, bakamba kuthinjirwa, bakamba kunyira, bakambiria kwaria. Kou kiroria ja kiria kiaringire Mikaia rwi, kiamuria iri uroria baumire kanyuene gakwa, gweta kanyuene gaku nontu ukwira Ahabu agakua. Iko karia magambo aritire naarua. Iko karia magambo araitire igoro. Gakwonania ati munene eta agatetha. Kou ampire antu bau ba keep off politics, ba concentrate na ngugi ya Murungu, na bonokua bwega. Bishop betu, ikeja kwithirwa kwibwete bishop na ibukwenda leadership kana ibukwenda utongeria bwetu kwithirwa kwina ngwataniro ndene ya Meru County. Number one, Mutuma i reverend umunene mono twiji o kanisa cia Methodist. Buringi bugwatene naru na bishop ungi Kawira Mwangaza, bwabakarithia nthi kuuma igita riria twaumite au nyuma, na butionete kwagirite bukarithia Mutuma nthi, kiria bwi nakio igwita kuthungutha kugira into bia kwinyiria aki na kwi benefit nontu bwa utongeria kana niuntu bwa utongeria buria butiagirite. Mburombe u, nkibwira ja ndi mutongeria, ndi youth leader ndene Meru County, ndienda kubwira ndi na uuma, igita gikuu kia nuku giukinya, miti yonthe getenderere. Nandi ni igita rienu ria gutendera, na riitwa ria Mwathani ariuga bwega, atitikairie riitwa riakwa rikirithua mugiro akiona, nontu iburikitie kurikirithia mugiro. Ikio nontu nandi aburekeretie bukinyangwa ingigi na mang'inyu, na nontu butirerite atongeria bangi ba kanisa iria buciriki. Umarei bukere amemba benu atiri, babui, ibui bugite mantu jau na tunyua twenu, indi ti acirika baria babuciriki, aria bucirikaa nabo baugite nteto ii. Turiuga itukinya babui, athinjiri ba Murungu, na heshima riri nene mono, bukiejeni kuneneia muntu umwe nkuruki o uria ungi. Antu baba baringirwe kura bagwatanite na bakwambiria kwathukana, tutona your intervention. Lakini thaa iji Kawira tukwigua na arari na impeachment. Irio bugwita kumutwaria, na twiji wengwa kena meeyia jamanene mono, nontu bwa kurega ku respect county assembly leadership. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.